Ha, tigo limo baleh, tigo limo baleh, limo baleh tigo, limo baleh tigo lai. Tigo sapuluah, tigo sapuluah, tigo sapuluah, tigo sapuluah. Tigo limo baleh. Ai, kabau baranak kambiang manyusu. Kalau sayang ka bini, balian tu, tu. Eh, Wel. Ha? Kali lah saketek ah. Iko kan alah ko. Ko bateh siko, Wel. Itu ko bateh kan garis putiah ko kan alah. Angku taruih cari-cari lilik mah. Awak jua kutang, aku jua kutang loh. Itu kan itu galeh, modal ambo itu. Di sinan ambo banyak untuang. Urang manjua tigo limo baleh, angku baa kok lamak-lamak sen jua tigo sapuluah. Ambo tampek maambiaknyo modal ketek. Samo lah, awak mangaleh sabalah-sabalahan. Ndak elok model itu doh, Wel, awak samo-samo galeh belok, Wel. Oh, kalau mangaleh ko kan mangaleh ka lakunyo, Biak. Iyo, tapi ndak takah itu caro doh, gitu. Oh, kalau cabiak, tigo sapuluah nan sabalah indak jua bali. Ai, tigo sapuluah, tigo sapuluah. Dah, ko bara ciek dah? Hah, nomor bara Uni makai? 36 B dah. Untuak Uni, tigo limo baleh. Tigo sapuluah. Pilihan, pilihan ni. Tigo sapuluah, tigo sapuluah lai, tigo sapuluah, ni, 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 tigo sapuluah. Uni. Ah, tigo sapuluah. Nah, ko nomor bara, Diak? Ah, 36 dah. Ah, pas bana iko banyak soal langkok nomor. Dari nomor sipatu sampai ka nomor BH, langkok dek awak. Silakan adiak, ko ambo bungkuih sakalian rancak-rancak untuak adiak. Ah, ko dia. Dah, paku panjang limo gak 3 kilo dah, cat gak duo tabuang. Eh, wak den mangaleh kutang, sumbarang. Ah, mangaleh kutang. Tigo sapuluah. Piliah lah awak tigo dah, untuak urang rumah. Ah, ko baa, andeh mandeh pas tabungkuih tigo buah untuak urang rumah. Sayang bini, sayang bini, ako nyo tarik. Ah, 10.000 se cukuik. Alah, tarimo kasih yo, Pak. Ih, mandeh Ah, iyo, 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 dah. Tarimo kasih, dah. Malah. Tigo sapuluah, tigo sapuluah. Selamat siang, Pak. Salamat siang kumbali, Pak. Ah, mana beo pasar hari ini? Ah, baca, Pak. Aman lah itu. Ah, ini, ha. Saya tergegas, ya. Ah, ini, Pak. Tigo limo baleh, tigo limo baleh. Nah, saya terima, ya. Ah, iya, Pak. Mudah-mudahan laku kadang, ya. Iya, tiga sapuluah, tiga sapuluah, tiga sapuluah. Hei! Kamu mana beo pasar ni? Tiga sapuluah lai. Eh, Pak. Oh, ini, Pak. Apa? Karena sudah habis hari raya, jadi galas ini kurang berjalan, Pak. Jalan ndak berjalan itu bukan urusan saya. Hah? Onde. Oh, mau laku galas kamu, mau apa galas kamu? Memang saya minta sama kamu. Iya, Pak. Tapi mengertilah sedikit, Pak. Hari ini belum ada saya pecah telur. Pecah telur? Iya, Pak. Saya tidak peduli mau pecah telur. Kalau kamu mau pecah telur, sini telur kamu saya pecahkan. Mau? Tolonglah, Pak. Tolong dari dulu saya nolong-nolong kamu ni. Hah, kalau ndak begini aja bagaimana, Pak? Ah, saya bungkuskan ini tiga. Ah, saya bayar pakai ini. Apa ini? Kutang, Pak. Ah, tak mau saya itu. Saya perlunya pitih, bukan kutang. Tapi kan bisa juga untuk istri Bapak di rumah. Besok saya janji saya bayar, Pak. Ah, bagaimana, Pak? Kalau duit Bapak tanya, saya memang tidak ada. Serimis pun saya tidak punya, Pak. Oh. Belum berjual bali lagi, Pak. Kalau indak jual bali, macam. Jadi malah. Tapi besok harus kamu bayar, ya. Awas kalau tidak. Iya, Pak. Saya lagar kepala kamu dengan tangan. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Benar? Iya, Pak. Ini, Pak, sudah saya bungkuskan. Ah, coba Bapak bawa pulang dulu, Pak, ya. Ya, dah. Saya janji bayar besok, ya, Pak. Terima kasih banyak, Pak. Tigo sapuluah, eh, tigo limo baleh, tigo limo baleh, tigo limo baleh. Indak ado. Tiga sapuluah, tiga sapuluah, tiga sapuluah lai, tiga sapuluah lai. Kok kembali lagi, Pak? Tiga sapuluah lai. Kecil benar. Tidak termuat dengan istri saya.